Пуд лагьай тарс. Нежесрикай михьи хьун. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марамда агакьнава чун нежесрикай, нежесар гьибур я ва гьабурукай гьикӀ яргъал хьана кӀанзава, михьи хьана кӀанзава. Чаз чизвайвал, яни купӀунин шартӀарикай я хьи инсан михьи хьун, пекер михьи хьун, беден михьи хьун ва гьакӀни капӀзавай чка михьи хьун. Ибурулай виридалай вилик ихьтин са къайда чна рикӀел хуьн. Имам Шавканиди лугьузва, رحمه الله: الأصل في كل شيء أنه طاهر. Дуьньяда авай гьар са шей адан асул михьи я. Вуч ятӀани, яни дуьньяда авай кьван, яни кӀеви, кьери, яд хьтин вуч ятӀани. Вуч ятӀани на тӀвар яхъ, основа, асул михьиди я. Гьатта Къуръанда ва суннада далил къведалди ам нежес я лагьай. Яни ятар я, марфада амукьнавай ятар, вуч ятӀани, яни вацӀун, къубудин, жив цӀурцӀурнавай, мурк цӀурцӀурнавай ятар, ва я ки, месела, кӀеви шейэр, кӀарас, ракь, чӀарар, чаквалар, йис, пластмасс, пекер, вуч ятӀани, кагъузар, чарар, вири дуьньяда авай гьар са шей михьи я. Сад лагьай гьадис, 24 лагьай гьадис жезва чаз. Анас ибн Маликалай атанва, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва хьи, Пайгъамбардивай, صلى الله عليه وسلم, хабар кьурла, чехирдикай уксус къаз жедани лагьайла, ваъ лагьана. Имам Муслима риваятнава. Чехир, яни пьянарзавай гьар са шей, гьам гьада, гьам турла, адак, яни жуван гъилерал адак са шей вегьизва, чичӀек я, ихьтин затӀар вегьизва, адан пьянвал алатзава, яни пьян, ам хъвайла пьян жезвач. Адакай жезва цуру сок хьтинди, уксус. Цуру сок хьтинди. Гьам гъилив, жуван гъилерал авун гьарам я лугьузва гьадисда. Гьелбетда, вич вичиз адалай, яни пар алатна, сив ахъаз туна, ракъиник туна, яни чехир гьанал туна, адан ял алатназ хьуй, вич вичиз уксус хьаназ хьуй, машат авач, гьалал я, амма инсандин гъилералди, яни ийимир лагьанва, гьарам я, ва гадарна кӀанзава, экъична кӀанзава. Чехир, вучиз лагьайтӀа маса гуз, хъваз гьарам я. Гьадис инал гъунин себеб Ибн Гьажар Аскъаланидиз, رحمه الله, лугьуз кӀанзава хьи, ам нежес я. Яни пекенал аватурла, бедендал ва я ки капӀзавай чкадал аватурла чехир, эрекь, спирт нежес я лугьуз кӀанзава. Амма, والله أعلم, куьгьне алимари ам нежес туш лагьанва. Имам Маликан шейх тир Рабиа ибн Абдуррагьман ва гьакӀни Лейс бин Саад. Лейс бин Саад имам Маликалайни чӀехи илимдал имам я, رحمه الله. Лугьузва хьи, Лейс бин Саад алай чкадал имам Малик рахадачир лугьузва, эгер ам адан патав хьаназ хьуй. Ва гьакӀни имам аль-Музани, имам Шафиидин машгьур сухтайрикай я. Ибуру лугьузва хьи, яни чехир, эрекь, спирт михьи шей я, нежес туш, нежес туш. Ва гьакӀни и фикирда ава имам ас-Санъани, Шавкани, Агьмад Шакир ва гьелбетда жи девирдин алимрин тӀварар кьуртӀани жеда. Хилаф авай месэла язва, амма чехир, мад текрарзава, чехир, спирт, яни пьянарзавай гьар са шей михьи я, нежес туш. والله أعلم، والله أعلم. 25 лагьай гьадис, лугьузва Анас ибн Малика, Хайбардин юкъуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Абу ТӀалгьадиз эмир гана, эвер гана инсанриз лагь лагьана: إن الله ورسوله ينهيانكم عن لحوم الحمر الأهلية فإنها رجس. Эвер гана, гьарайна, лагь лагьана, гьакъикъатда Аллагь Тааладини ва адан Расулди къадагъа ийизва кӀвалин ламарин якӀар нез. Вучиз лагьайтӀа ам чиркин нежес я. Гьадис Бухари, Муслима риваятнава. Ибн Гьажар Аскъаланидиз, رحمه الله, и гьадисдал лугьуз кӀанзава хьи, яни ламра як галукьнавай къапар чуьхвена кӀанзава, як галукьайла бедендик нежес я, ви нежес я, чиркин я. Яни ичиз аватназ хьуй якӀун кӀус, гьа ядни чиркин жезва лугьуз кӀанзава. والله أعلم. Амма гьелбетда сивяй акъатзавай каф я, сив галукьайла яд хъвана, ламра яд хъвана амукьнавай яд я, абур михьиз амукьзава. Ва гьакӀни винел акъахун пекер нежес жезвач, гьатта гьекь хьана, гьекь хьайитӀани, пекени галукьайла, винел акъахна фидайла, ам нежес жезвач, михьи я. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ва асгьабияр ламрал акъахна риваятар авазва. Вуна са риваятда атанвач хьи, яни ламрал акъахуртӀа пекер чуьхуьн хъувуна кӀанзава, гьекь хьана пекер галукьна чуьхуьн хъувуна кӀанзава, ихьтин са риваятни атанвач. ГьакӀ хьайила алимри лугьузва хьи, михьи я, والله أعلم. Ва гьакӀни чаз чизвайвал, дуьньяда авай кьван вагьши кӀирер авачир гьайванар вири гьалал я. Тек са кӀвалин ламралай гъейри. КӀвалин лам гьарам я, гьада як гьарам я, гьатта кӀирер авачтӀани кӀвалин лам гьа, зун чуьлдин ламарикай рахазвач, яни зебра гьалал я. Ва гьакӀни чаз чизвайди кӀирер авай кьван гьайванар, яни вагьши кӀирер, кичӀериз, месела, жанавурриз, писияр я, сикӀар я, ва вагьши гьайванар я, вагьши кӀирер авай вири гьайванар гьарам я, тек са гиенлай гъейри. Амма къушар, цав авай кьван, вири гьалал я, бязи атанва гьарамарнавай къушар, ва, яни, общий ихьтин къайдани ава, къармахрик, яни кӀвачин тупӀарик, къармахрик къазвай гьайванар вири гьарам я, кӀуфув къазвай гьайванар вири гьалал я, тек са бязи гьайванар атанва, гьарам я, гьатта къармахрик къазвачтӀани, месела, къаргъа. Ва абур, إن شاء الله, къведа чаз а гьадисар архайин рахада, إن شاء الله. 26 лагьай гьадис. Лугьузва Амр бин Хариджа лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьаж ийидайла Минада деведал акъахна хутӀба ийизвай. Вичи деведин кьил кьунвай ва деведин сивяй каф аватна вичин къуьнел. Гьадис имам Агьмада риваятнава, имам Тирмизиди риваятнава, имам Тирмизи сагьигь лагьанва. Ибн Гьажар Аскъаланиди, رحمه الله, и гьадисдал лугьуз кӀанзава хьи, деведин сивяй авахьзавай каф, яни незвай гьайванрин сив михьи я, сивяй аватзавай каф михьи я. Яни деведи яд хъванвай ведреда дастамаз къачуз жезвай ядни михьиз амукьзава. Вучиз лагьайтӀа къуьнел авахьурла, сивяй деведин каф аватурла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вилик галай ам. رسول الله صلى الله عليه وسلمди лагьанач са шейни, ам чиркин я ва яки нежес я, ва яки я Амр, фена чуьхуьн хъия, ихьтин са шейни лагьанвач. Ва чаз чизва хьи, сунна лагьайла رسول الله صلى الله عليه وسلمдин гафар, адан амалар ва гьакӀни вич алаз сагьабийри са вуч ятӀани авурла, ва яки رسول الله صلى الله عليه وسلمди са вуч ятӀани акурла, са шейни лугьун тавурла, яни ам михьи я, ва яки гьалал я, ва яки ихтияр ава, ва яки гьарам туш, къадагъа туш, гьакӀ лагьай чӀал я. Яни фикир це, къенин гьадис, яни имам Агьмад, Тирмизи риваятна, и 26 лагьай за цӀийиз кӀелур гьадис. Гьадис лагьана ктабда Ибн Гьажар Аскъаланиди эцигнава, амма Расулуллагьдилай صلى الله عليه وسلم са гафни ва яки адан са амални ина къалурнавач, тек са хабар гана хьи, ам деведалай хутӀба гузвай. Амма ихтилат чуькай фена, деведин сивяй каф аватурла къуьнел михьи яз лагьана, яни субут яз далил гъанва. Ва гьакӀни незвай гьайванар вири михьи я. Абурун витер ва цварар, гьекь, як, вири михьи, сивяй аватзавай каф, яни ведредик тӀиш кутуна хъвайла гьа яд ва гьакӀа. Имам Муслима риваятнавай гьадис авайди, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдивай хабар кьур вахтунда хипер авай чкада капӀ жедан лагьайла, яни хипер кӀевна, яни хипер ацукьзавай чка. Гьана капӀ жедан лагьайла жеда лагьана. Девеяр хуьзвай чкада капӀ жедан лагьайла ваъ лагьана. Мана, инсанди капӀдайла саждадиз фейила, деведи кӀур гуда, кьуьл лягьда. Яни деведи кӀур гуда лагьана, ийимир лагьана, вучиз лагьайтӀа деведик гьахьтин хесет галайди. Са мус ятӀани инжикилнаваз хьайитӀа, баладиз зиян ганваз хьайитӀа, хъел хкудзавайди, са шумуд къалани. Хабарсуз атана кӀур гуда. Амма хипер авай чкада капӀ жеда лугьун, яни незвай гьайванрин фитер, цӀурар михьи лагьай далил я, ва гьакӀни девейринни. والله أعلم. 27 лагьай гьадис Аишадилай атанва, Аллагь рази хьуй гьадалайни, адан бубадилай. Лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди сперма аватур, пек чуьхвена фидай тир мискӀиндиз вич, вичиз, вич тамашдай тир лугьузва гьа чуьхвей кьежей гел аламаз фидайла. Гьадис Бухари, Муслимда ава ва имам Муслима лугьузва хьи, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Аишади лугьузва хьи, пекинал сперма аватурла, къуру хьайила вичи кикегди чухвана гьам михьдай тир, чуьхуьзвачир гьа. Ва гьам алаз капӀдай тир, яни сперма аватурла, къуру хьайила кьулухъ кикегди михьдай тир вичи, ва гьам алаз капӀдай тир. Гьадис, и кьве гьадисда кьеженвай ламу, яни сперма яз хьайитӀа ам чуьхуьзва, яни чуьхуьн тавуртӀани михьи я гьа. Амма чуьхуьзва, эгер къуру ятӀа, гьа чухвана кикегди алудурла, гьамани жезва, гьакӀани жезва. Яни ина михьдай къайдани къалурзава гьадисда, ва гьакӀани асас гьадисдин мана, амма михьи я, нежес туш. Михьи я, нежес туш. Гьелбетда, мези нежес я. Мези вуч я? Шегьветдал акъатзавай, яни смазка хьтин яд я, клей хьтин, лацу, ни галачир, шегьветдал акъатзавай, ам гьелбетда нежес я, ва гьакӀани вади, вадини нежес я, ам вуч я, яни пара вахтара хъуьтӀуьз жезвайди я, инсанди цвар ягъайла кьулухъ, яни итимриз, гьада гуьгъуьналлаз акъатзавай лацу яд хьтинди я, спермадиз ухшар. Гьелбетда, ам нежес я, са шакни авач. Амма гьам акъатайла лагьай чӀал туш, беден чуьхвена кӀанзава. Ва вучиз лагьайтӀа ам шегьветдал акъатнавай туш. Ва кьуд лагьайдини, гьелбетда, нежес тир инсандин, яни цвар я, ада са шакни авач. КӀевиди я, кьериди я, эхир ма инсанди ибур нежесар, идаз са шакни авач, ибур нежес я. Яни итимрин, яни виликай кьуд шей акъатзавайди, абурукай сад михьи я, ва амни сперма чна лагьанай, амай пуд, яни вади, мези, бавл, яни кьери яд. Ибур вири нежес я, са шакни авач. Яни пекинал аватурла пекни чуьхуьзва, ва гьелбетда айибарни чуьхуьзва лагьай чӀал я. 29 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم: нек хъвазвай гъвечӀи гада аялди янавай, цвар янавай чкадал, гьакӀ яд илижурла бес жезва. Амма руш аял фу нен тийизвай, яни нек хъвазвай гъвечӀи, дидед галамай руш аялди цвар яй чка чуьхвена кӀанзава. Яни гъвечӀи нек хъвазвай, фу нен тийизвай гада аялди цвар яй чкадал яд илижурла бес жезва. Яни яд илижна, яни акьван илижзава хьи, гьадакай яд хкатна авахь тийиз хьайитӀани гьам бес жезва. Яни полна гьа пек кьеженва, амма авахьна физвач, яни илижай яд гьана агъуз гьа пекинкай хкатна аватзавач. Пек кьежена ама, гьадакай жезва. Амма рушан ваъ, яд илижурла, яни хкатна гьа пекинкайни алатна авахьна кӀанзава хьи, яни чуьхуьн ма жи чӀалал. Са шакни авач, яни гьа гада аялдин ва руш аялдин цвар нежес я, са шакни авач. Ина авай фаркъ тек са чуьхуьдайла я, михьи ийидайла. Амма гьелбетда, яни кьулухъай авахьзавай нежесар кьве аялдинни, гьелбетда, нежес я. 30 лагьай гьадис. Асма, Абу Бакран руш, Аллагь абурулай кьведлани рази хьурай. Асма бинт Аби Бакр, رضي الله عنها. Меккада ама дин кьабулнавай инсанрикай я, Аллагь адалай рази хьурай. 100 йис хьайила дуьньядилай фенвайди. 100 йис хьайила. Гьажжаж ибн Юсуфан девирда дуьньядилай фейиди. Лугьузва хьи, 100 йис агакьнавай тир, акьулни тамам тир ва гьакӀани сарарни амай тир вичин. Са свахни аватнавачир. И гьадисда лугьузва хьи, رسول الله صلى الله عليه وسلم и папарин вацран видай кьацӀанвай пекер гьикӀ михьна кӀанзаватӀа. Гьадисда атанва хьи, яни са шейинал, къванцел, кӀарасдал, эвела гьам пекин винелай слой алудзава. Ахпа яд иличиз кикевди хъсан чуьхуьзва, там адан алатайла кьулухъди, ахпа гьам пекин, пек алаз капӀ жезва лугьузва. Гьатта ранг са кӀус аламаз хьайитӀани, яни леке аламаз хьайитӀани. Леке аламаз хьайитӀани. Яни сабун галачиз хьайитӀани, гьа йисел, яни къванцел, винел, кӀарасдал, са шейинал, винелай слой алудна, ахпа кикевди пекини чӀугунвай хъсан акъатдалди, яни шупарна хъсан чуьхуьзва. Ахпа леке аламукьайтӀани гьа пекинал амаз, гьам алаз, капӀ жезва лагьай чӀал я, михьи я. Ва и гьадисда, яни папарин, вацран ви, яни гьейз, ам чиркин шей я, нежес я, яни гьам галукьай пек алаз капӀ жезвач лагьай чӀал я. Гьелбетда, абур авай вахтунда, яни вацран вияр авай вахтунда капӀ ийиз гьарам я. Ва ам фей, гьа, ругуд-ирид къан кпӀар къазани хъийизвач, сивер Рамазан вацран къаза хъийизва. Ибур и вияр. Амма гьакӀа бедендай акъатзавай ви, месела, гъил атӀана чукӀулди, акъатна, тӀишев ви атана, абур михьи язва, нежес туш, والله أعلم. Абдуллагь бин Масудалай гьадис ава, деве тукӀуна пекер видай кьацӀанваз фена капӀ авунва. Ва гьакӀани са сагьаби гъазаватда аваз къаравул акъвазнавай тир кьушундин. Душманди атана хьелинив янва. Яни пуд сефер, яни, янва ва намаз давамарнава. Ви авахьаз-авахьаз. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдилай са шейни атанач. Гьа ви. Ва гьакӀани сагьабийрилай атанвай туш. Сагьабийри гьакьван гъазаватра хьанва, бес хирер хьанва, яна вияр акъатнава. Санани атанвай туш Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана хьи, видай кьацӀанвай пекер алаз капӀ мир. Ихьтин далилар авач. والله أعلم. Ва 31 лагьай гьадис, имам Тирмизиди риваятна лугьузва, амма Абу Давудан гьадис я. Ана гьа вацран вирикай рахазва папарин, яни чуьхвейла кьулухъ леке аламукьайтӀани, гел, ранг са кӀус, яни вуна зегьмет къачунва, хъсан, мягькем чуьхвенва. Видин асул амач, амма са кӀус, яни ранг, леке аламатӀани адакай машат авач лагьай гьадис я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Идалай кьулухъ къвезва, иншаллагь, дастамаз къачун гьада гьадисар.